Cia peb mus kawm lub ntsiab me hauv xyoo 227 hu ua Daniyees zaj lus faj lees txog tus Mexiyas. Daniyees yog ib tug cev Vajtswv lus uas nyob 500 xyoo ua ntej yug Yexus. Tej uas Yehauvas qhia Daniyees pab kom sawv daws pom tias Vajtswv yuav tsa Yexus ua tus Mexiyas lossis tus Khetos rau thaum twg. Hmo no peb mus kev sib txoos, neb kawm tau dab tsi xwb? Yuav tsum tsis txhob tsaug zog. Peb tsis txhob ua si. Yog lawm, yuav tau ua tib zoo mloog cov kwv tij qhia. Neb sim xav seb thaum Yehauvas qhia Nau-as txua nkauj, yog nws tsis ua tib zoo mloog yuav zoo li cas xwb. Txiv, twb tsis muaj li koj los sav. Koj hais yog lawm, rau qhov Nau-as ua tib zoo mloog ne thiaj cawm tau nws txoj sia. Thaum peb mus kev sib txoos, ua tib zoo mloog thiaj cawm tau neb txoj sia thiab. Chiv Keeb tshooj 6:22 hais tias, Nau-as ua txhua yam raws li Vajtswv kom nws ua.